Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, surat ni pagayam tayo nga Juni ti intay ibasa ken idrama, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Intay nga rod basaan ti surat na. Dear Miss F, din makelak a marigrigat. Panagtalon ti adda a pagbiagan mi. Adda dagiti gundaway nga damaganda kami ti teacher no anya ti trabaho dagiti dadakkel mi. Ikarkararag ko idi nga sapay kuma ta saan asyak ti ayaban na. Ngamin mabainak amang ibaga aman nalon laeng dagiti dadakkel ko. Samantalang dagiti kaklasik ket attorney, doktor, engineer, teacher, manager, kanda dumapay nga agkakangato a posisyon ti trabaho dagiti parents da. Inkarik nga rod iti bagik ajak tupulos ipalubos nga agbalinak tumet aman nalon kas kadagiti dadakkel ko. Rugiak nga roden ti agsalaysay. Masapol nga agbayad ak itan iti tuition fee nanang. Di mo't nabayagan nga imbagak dayta kada kayo? Ay, pasensya ka na nako. Amumet at alo kayong agad-adal. Sakit inatake mo tipis ti dagiti mula tayaw. Iso abasit laeng tinaglakwan mikin ni tatang yaw. Mabalin mo ti agpromissory note saan ka day? Promissory not manan. Nakababay nanang. Dangay ko mati nakababay ni ti dayta Juni. Kuha tatang. Kababay ti ag promissory note ko nam. Apay, dakas ayat ti aramidem tapno ibaga makababain. Di kay ngamin makaawat ako na. Ay na, saan ko maamot akas ta ti panagsungsungbat mo anak ko? Apay ngamin aya man nalon kay laang. Tagibasitan ti pagtataudan ti pagbiagan tayo. Pagbiyagan nyo lang ngamin. Diyak umanugot nga agbalinak tumot naman nalon nakas kada kayo. Agbiro kak to iti natalgid at trabaho. Iti kasta. Diyak tumaitulad kada kayo. Juni! Agsubli ka dito! Ay na, bayamon lakay. Agpada kayo laeng anapudot ti ulo na. Amo na ka din no kasano ti kinapatag dagiti mannalon. Pudno anadong ritay akitaan. Tapita ket nga rod ti pagtrap-trabahuan tayo. Ngem nalinis ti trabaho tayo. No awan dagiti mannalon, adda ayakan dagiti babaknang, dagiti inhinyero, maestro, kenda dumapay. No saan agapo iti sakripisyo tayo amain-initan ken matudtudwan iti talon. Ti panagkuna na kaday ket makaadal iti kuliyaw. Makagatang nga ta iti nasaya at abadaw ken uniforme. Ay, di na pampanunutan dayta. Lakay.
anak. Sigurado ka ka din iti desisyon mo nga iti Manila ka nga agtrabaho. Wala na. Ngamin, amin akaadalak a business management. Ijay da amin Manila. Adagur uray at trabaho kada kami ijay. Ang awan ka diti plano makisarita nga umuna iti amam. Saan kayo una yan ang nagsarsarita? Manipod idi nagrekyar kayo. Aging ga itata nagturpuskan. Nasaysayat siguro ti kastoy nana. Tap na maliklikan ti panagrekyar mi manen. Sana bale. Numakaurno nga, patuludan kayo adagos. Iti kasta. Makabayadak iti panang paadal yo kanyak. Saan mo't aday ta ti pampanunuta kanak ko? Malading itanaklaang iti kastoy ang nagbanagan ti relasyon yung agama. Aday takay manen. Sige, mapanakon. Sigurado nga urayan dakon dagiti kakadwak iti terminal. Sige anak ko, agan-anat ka ijaywan. Awagan na kaminto inton makadanon ka ijay Manila. Uwe, nanang. Sige, mapanakon. Ay, pero may abara ti panawan ita. Ay, nagpudot. Ay, wan nga raw. Nang atong aminan jay inay. Maatoy ti danom, uminom ka pa'y lakay. Agyaman bakit? Imbagakmat ngamin kan ka. Ano kastoy nga alas 10, aglinong ka pa'y. Talaga ngamin anapudotan ti darang ti init no kastoy nga oras. Sapay manon nga aldaw anang ato ti blood pressure mo. Masapul ngamin amalpas mi kanito may tiagaradaw. Kat may sa masapul adubli kayo tayo tabakit. Ngamin graduating ngayon ti inaudi nga anak ta. Wan matkit di alakay. Imbaglaangan tadamot ititad ni Joy no kasi nga agswil daw. Isupay ang makatulong iti gastusan di adi na. Ay, wun gayam. Kumusta mo ta ni Junay? Apay, di pa'y mawag ka na kayaw. Ay, saan pa imot nga rod lakay? Ay, kumusta nga tamot tan anak mo? Narigat ti biyag di Manila. Dito'y probinsya, puro talon, nga mabiyag ka. Ijay ngay, no awan trabaho, awan mo't kanam. Ay, kat nasaya at siguro at ikasasaad na ijay. Ay, Mano abulan nan ijay. No adda parikot na. Sigurado nga umawagan. Makipagladingi takna na dilya. Tuon di ba raw? Nakaragrag sa lady kalman. Ngamin, ag-graduate ka nun ti inaudi nga anak yun. Kamaudyanan na. Addanto ka nun anak yu apulays. Ang kastoy mo't tinagbanagan ni Tata Lucas. Kinunanaan na sakit ti barukong na. Iso nga intaray ko adagos ija ospital. Jakmat ni namnama nga iti panagawin me kat mailungon gaya man. Naatake iti asawa. Nanadilya. Nanang. Junay! ano tinapasama ka ni tatang? Ay, panawan kayo pa dito, nanadilya. Junay. Awanan, anak ko. Awanan, ti amayo. Imbati na tayon, ti amayo. Anya? Si kakade, ti kadenden na ti anak ko. Wana nang. Kumusta mo ti biyagyo iti Manila, balasang ko? Kwan? Manipod pimanaw dito ni Juni. Saan unay ngagparparik na? Sagpaminsan lang nga umawag, kan agtext kadagiti kakapsat na. Ay, pasensya kayo, nanang. Siya kunti dumawdawat iti dispensar para kini Johnny. Siguro, di na kaya't ama-amuan nyo ti kasasaad mi ijay. Iti kasta, saan kayon nga agdanag kan kana? Ha? Anya ti kayat mo asawan balasang ka?
Wananang. Adda ngamin nakaapan na iti opisina da. Iso nga inikat da iti trabaho na. Inkarigatan na mo tinagbirok iti master ka na trabaho. Kat si kugkumit idin ni Sofia. Ngam talagang awan na birukan na. Iso ang napilitan da ito asimurot kadagiti agbasbasura. Tapno adda kanan mi. Dayta ti trabaho na itananang. Ay una yun ti anak ko. Jakman amo. No apay amanipod na ikat iti opisina da. Kat marigatan matin nga agbirok iti master kan na. Mapampanunot ko pa ikit din. Nga amangan no siyak ti malas iti biyag na. No saan kumaan na addaan adagos iti responsibilidad. Amangan no napintas itati kasasaad na. Ay nabalasan ko. Di ka agpanunot iti kasta. Awan basol mo. Kat anya ngay nga road ti plano yu ita. Sigurado kayo kade iti desisyon niya nga agsubli iti Manila, Juni anak ko. Wala na. Nasayat mo ti trabaho ko, Jay. Kabalak mo tabiyagan dagiti aginan. Juni, impud no amin ang ninansay ti amin kanya. Di ka kumanagulbot pa'y anak ko. Nanang. Saan kayon nga agsubli iti Manila? Dito'y kayon probinsya nga agnaed. Jakayat. Jakayat yagnain dito eh. Imbag akmat idin kada kayo. Nga iti uray ka ano man. Jakton agsubli pa dito eh. Pimusay ti amam, Apolos asaan kayo ang nagsarita. Ngam amom ka de. Nga awan ti aldaw asaan nakaadin amag. No kumustakan. No imawag ka, wano nag-text ka. Kanayon na ka nga idandanagan anak ko. Kas ama, siguro, marik na natirikat ang mapaspasaram. Nga uray adda ka iti adayaw. Pakawanendak nanang. Tinagibasit ko ti kinaman nalon nyo. Ay, Inbain ko ti pagbiyagan. Anang biyag ka ng paadal kanyak. Idi na padasak ti rig at ti biyag iti Manila. Kaya't kuna yung ti agawid dito probinsya. Nga mabainak. Mabainak ka na kayo. Nangrunak ni tatang. saan ang nagimula iti sakit tinagam ka ti amam? Idi mo, di na ka maawatan. Ngam iti saan ang nagbayag, naawatan na matlaang, at talagaan arigat tibiyag dito'y probinsya. Iso arumbang laang nga agarapaap kayo itin ang ato. Ngam itatawanan ti amayo. Nasaysayaat no dito'y kayon nga agnaed anak ko. Sikan ti mga sikaso, ken mangituloy iti imbati ti amayo at alon. No lakit de, taumanugot ka. Da kayo ka di, ti daddy ni Sofia. Ti mangsundokan ko na, sir. Owen, sir. Adang min na panan ni mami na. Urayon nyo labitin, sir. Nag-CR la ti anak eh. Umunag kayo, tagtugaw kayo. Sige lang, sir. Dito yaklatan luar nga guray. Kas makita yung mat. Nakadungdong ritak. Takagap-gabok iji talon. Nakapitpitak pa ikit titisakak. Di na magkultay dagiti ubing. Nanya ti trabaho dagiti dadakkel da. Amuyo ka diya ni Sofia. Ti muna aneng itayag iti iman na. Proud na proud anang ibaga. Sir, my father is a farmer. He always bring home fruits in vegetable for me. Kunana. Imbaga na ti kasta, sir. Wen, sir. Proud na proud ka da kayo, ti anak yun. Ta sino ngay matisan, a proud cat.
Nalinis ka na dayaw ti trabaho yu, sir. Agyaman nga rod, sir. Rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog. Kung nati teacher ni Sofia itay, proud na proud ka no ti anak ta. Imbaga na ka no iti teacher da, amay sa aman nalon ti amana. Talaga? Uwan, bakit? Oh, apay nagsangit ka nga eh. Kuma, kas dayak matibi. Kuma, ket proud akmat iti day di tatang. Ket naibagak met kumay di ka dagiti ka klasik, aman nalon ti amak. Nga uray na dungdungrit nga agawid. Ket di na binaybayan, nga agbisin ti pamilya na. Ang nagsaksakripisyo, iti darang ti init kan todo. Tapno lang mabiyag kan mapaadal na kami. June, Jack ang puno apa, Jack nakita dagita sakripisyo ni tatang ini. Kumakit, naibagak mo da proud akin ko na. Anaragsakak aman nalon ti amak. di mat kinuna ni nanang. Amaawatan na kaday di tatang. Bakit? Mamati ak nga ipatpatag na kaday di tatang, lakay. Kat amok ano sa di naman ti ayan na ita. Sigurado ang maragsakan. Oh. Gaputa ka maudyanan na. Maawata mo ti amin. Amom itan asaan adakas. Wano saan arumbang nga ibain ti kinaman nalon. Gaputa daytoy, ket nadayaw ken nadalos at trabaho. Makunak a nagasatak. Wen Miss F. Naggasatak. Ngamin, saan ang nagbalin akas kanyak ti anak ko. Ipagpanakkel na paikit di, nga may sa aman nalon ti amana. Saan man amangag ti amak, ngam kayat ko nga ibagakin kwa na, nga nagasatak, gaputa may sa aman nalon, tinagbalin nga amak. Dahiti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Juni, Manipod Probinsya, ti La Union. Ken ka pagayam, Juni. Daytan di kunada nga kinnan na ti sauna. Amin nga inbagam idi kadag iti dadakkel mo ket nagsublikin ka. Pudno unay anagasat ka, gaputa na singpet tinagbalin nga anak mo. Tano saan, amangan no rikrik na amot ita tinarik na daydi amam. Nababaman wino na nga to ti saad tayo iti biyag kan iti trabaho, iti imatang ti Diyos kat agpapada tayo. Amin tayo kat adda na ituding at trabaho para iti pagsayaatan ti tunggal maysa. Di tay nga rod agsao wino agisawang iti saan arumbeng. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak kadag iti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam Juni ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biyag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biyag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas.
manen anaimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga inta ikan biyag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga William. Ngam sakbay na, makablaawan man pa'y da Ma'am Ilocana sa Amerika, ni Sir Danny Bilangon, ni Ma'am Rita Acob, kastamatan ka ni Ma'am Mirna Pascasio, ni Ma'am Reynalyn Padua, ni Ma'am Immaculada Santos, ni Ma'am Mayra Bangkiat, Sir Jaime Rodriguez, Habib Ula, Lee, Claire Pagadan, Roda Ramos, Jane Laico, Kathy, Hilda Ramos, J. Alhambra Layugan, ken kada kayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamanan mi unay ti anusyo nga agdengdengeg kadagiti drama nga yap-upload tayo. Bueno papagayam, intay man sublian ti surat ni pagayam tayo nga William. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay, siyak ni William manipod probinsya ti Cordon, Isabela. Nakapagsurat akmet gaputa kayat kulaunay, apaidrama to'y padas ko, amakunak anang kompleto ita iti kinataok. Agtawanak itan iti 60. Dagiti anak kon ti nakakaammo anang aramid iti daytoy asurat kabayatan ti panangistorya. 12 kami nga agkakabsat, ngam awan na talgad at trabaho, dagiti naganak mi. Isu ti puon kan makagapo, no apay nga inpaampon dagiti dadakkal mi, dagiti daduma akakabsat mi, kadagiti kakabagyan mi. Innam kami anabati iti balay mi. Nasinged kami iti may kapat akabsat ko. Isu ni Manang Irene, ngam nasdaawak iti may nga aldaw, gaputa iti agriingak awanan daytoy. Manipod idi awanan ti sabali akid daw ko, no di ti pan nakakitak ko mamanan kenkwana, sakbay nga ipulang ko ti biyag ko. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Nagsakit matan ti likod ko. Ay na, makabanog mat naglinis dito'y balay. Oh, anya daytoy. Ibalang ka din daytoy. Ay uwan manong, ibalang mo amin ang dagita. Oh, sige nga ron. Agraman dayta eroplano aday ta manong. Ay naibalang mo daytan. Nadadaal matlaangan. Isupay anak kawara dita. Hep, hep, hep! Oo, mama. Sige, padasan nyo nga ibalang dayta nga ay ayam tapapanawan da kayo iti amayo diti balay. Apay ka di mama. Kitain nyo, nadadahil to pa yun. Ken kitain nyo, aglat-latin, iti kinabayag na, dito'y kabinet. Ay basta, di yung pag-ibiyangan dayta kunakmanan. Bayaan nyo lang dita. Mama, kagat-gat ang milaang iti baro a kabinet. Nagalas mo't akitaan no ikabil dita dayta nga ay ayam. Malaksid adaanan, nadadaal pa yun. Saan anasaya at abuyaan. Kat, di saan nyo kami napuy-puyan Dayta, di bagbagak kada kayo. Sana ka po makagatgatang kayon kadagiting inginhaan nagamit dito'y balay, kat kastan ti aramitin nyo. Basta ibulang yulatan dagita daan na kagawaan. Saan mo nakastama pa? Kastoy nga mi. Oo, nuadda mang ibulang kada kayo iti daytoy. Di yun gamden ti agawid dito'y balay. Lipatan dakmetan, kas amayo. O anya, di nakangag kayo iti ungat. No di daktumot ngamin patpatsyad. Ang apay, mama. Asino nga min ayat ti akin kuko iti dayta nga ay ayam. Kaya't yu asawan, inlako ni lolo ti kabsat ni papa. Dayta ti saan na nga amo. Ngamin, adda kano idibak na nga balong agpursonada ken ni Manang na nga Irene. Kat suspit sa ti amayo nga inlako day di loloyo. Iti kasta, adda gastusan da. Anya? Mani po di dinan pulos nakita pa ni Manang Irene. Panag ko na, mama.
Manumat nga tantitawan ni Auntie Irene ita. Naabangan no 65 na kumaitan. Ngamin, inauna ka no katitilima atawan ngam iti amayo. Isumit lagayam, adi na kayat nga ibalang dayjay nga ayam. Ngamin, inted dayjay ti kabsat na. Wen, ngamin dayjay laangan ti remembrance na iti manang na. Apay nga italaang ana ibagayo kada kami ti may panggap iti dayta, mama. Saan ngamin nakayat ti amayo amadakdakama ti may papan ka ni manang Irene. Madudog ka no tirik na amang lagip iti napalapas. Ang amuray no sana madakdakama tinaga ni manang Irene. Amuklatan nga awan tal daw asaan na malagip ti kabsat na. Anya nga tamat ng te apelyedo ni Auntie Irene ita. Ang mga numabalin tayo ang mabirukan, babaan iti Facebook. Wan nga rod, manong. Napanunot ko mitanday ta. Mabalinti kastaya. Ada ka di bayad na? Awan, mama. Birukan tayo laang tinagan na. Dayjay laang taditay mat-amot ti apelyedo na. Iso a medyo narikat. Kan may sa, sigurado abakat maten ni Auntie Irene. Ang mga noawan mo't Facebook na. Di na nga tamot mapanunot a birukan ni papa. Wano dagiti daddo mapay akakabsat na. Wan nga rod, mama. Ay, jakman amo. No daduma, mapampanunot ko pa'y kit din. Nga amangan no natay matan. Amangan no kas tamot laang ti aday ti panunot na. Iso adi na matan binirok pa'y ni papa. Kan may sa nabayagan day di apanawan. Awan kastay ipadas tayo abirukan. Awan mo't dagas na no bilang. Padasan tayo abirukan iti Facebook. Manong, adoy kitaam. Nan, kita man. Di mat ni papaday ta idi ubing pay? Wan ngagpaiso. Imbaglaangan ta dapay nakadulin aladawan na idi ubing pay. Di day tanti usaran ta a profile picture na para iti aramidan ta a Facebook na. Wan Tano tiladawan na ita ti ikabil ta, amangan no saan a mailasin ni manang na. Kuma, birbirukan mat ni manang na ni papaan niya. No datanga-tamat tinaginad dayo. Birukan na kadimat. Saan siguron, manong? Anya? Nataltal na nga min tibiyag ko no awan ka. Kastagayam, Nay ko! Siyempre, joke lang si Kamo. No sikat ti mapukaw, alaag tila dawam idi high school. Ket ipaprint ko, tapos, kabilak iti missing. Nagalas day di a picture ko niya. Bardang isip. Tapos, adabangs ko at 2 inches. No, apay mat nga minada kayo a babae. No, mapurpurin kayo. Agbangs kayo. Ay na. Saan mo ta? Malakit din, manong. Aramidin tanti Facebook account ni Papa. O anya, kasano nga'y? Anya ti damag iti panagsapsapulyo kani manang Irene iti Facebook. Awan mat nga rod, mama. Talo abulanin asap-sapulan mi. Ngam awan mat nakita ni. Inyaramidan min iti Facebook ni Papa. Agraman Instagram, TikTok, Twitter, kanda dumapay. Ngam awan at talaga. Imbaglaangan tasaan tayo pa'y nga imbagbagakin ni Papa. Ang mga no as-asahan na tayo kitin. Ni, adda umaw-awag. Sino nga tada ito Sinungay data? Sige, sungbatan mo na. Agoray ka. Saan ko nga account pinakalag-in iti may sa cellphone ko? Account ni Papa da ito Sungbatan mo na, darasam. Ne, anya nga'y dayta. Kaya't yu asawan. Ni manang Irene ka din dayta? Wait. At na kayo tasong batakon.
Mama, di kayo natagari ah. Okay? Relax. Inhale. Exhale. Hello? Ay na, kaslang nervyos ak matan. Relax, mama. Saan mo't ata kayo tikabsat na Anay ko? Apay nga agkadal kayo ngay. Pudno man. Saan ka di? Kabababada lang kano itibas. Sino ngay tikadwa na? Manong, Uy, diyan. Apa yun? Apa nga kaslag sangit ka matan? Manong, makita tayo matlangan ti may sapay nga tita. Tapos agkita dan kin mi papa. Ay nga nakaragrag sa kak Manong. Luan ni ragsak da ito eh. Sus! ka man. Agsangsangit ka. Katawan ay matlaan. Ay na. Oh, tita, makasangit matan ni mama. Ay na, anak ko, ayan. Sino ngay mo ti sana makasangit? Manong, nasurok ka 40 years, adi na nagkita kin ni papa. Ha? Aday tanan. Isudan na kiti sumungad. Oh my gosh! Isudan nga pa Manong. Dayan! Daniel! Manang Sandra? Ading ko! Nice meeting you, Sandra. Kastamat ka na kayo. Iso ka din ni Mami yo. Wan Manang Sandra. Agmano tita. Manong, kita mo. Agkakaingas daunay kin ni papa. Wan nga ro dating. Si kakadi ti asawa ni William. Wen manang. Siyak nga rod. Ay na, Manang Irene. kaat dagito iti anak yo. Wen manang. Ay na, nagpintas kan nagtaarmatan dagiti kakaanak. Kaingingas mo unay ti amam Danieliho. Naalalam ti mata kan agong na. Ay na, mabalin kayo kadingara kupan. Auntie. Auntie Irene. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Kabaudyanan na nakita kayo banlangan. Apay, napnapanan nyo ay asuli ti lubong. Tanasa pa kayo mat arimwar nga gina. Di kay man lang nagluto mat, iti pambigatan. Kwa, napan kami nakimisa. Nakimisa. Wen. Anya ayat ang daw ita. Lunes ba ita? Apay, handa ka di misa ita? Kwa, Jay. Kanapay akaslad na tao di taruar ti balay. Kwa, papa. Kasto yung amin. Adda sinukon mi ijay terminal. Terminal. Asino kumangay ba? Ti sinukon niyo. Kwa papa. Agtugaw kayo kumapay. Relax. Inhale. Exhale. Asyay, papa. Mama, umay ka. Panawan tayo pa ilang ida. Sige, tagluto kami pa iti pamigatan tayo. Panawan na kayo pa dito ya. Anya pambigatan. Pangaldawan ko nama, tani, agalas 11. Agtugaw kayo laang ka di papa. Di kay tumugaw at tumakder. Apay ay apilitan dak nga agtugaw. Umunag kayo, auntie. William! Pas... Ha! Papa, ni Auntie Irene. Irene kunam dayan.
Wan ating ko, siya nga roon ni Manang mo Irene. Manang Irene, sikatin ngagpaiso. Wan, ay na kitaam ti siting iti baba ti makanawan na matak. Diyos ko. Sika ngagpaiso, Manang Irene. Kasano anak kadanon ka dito eh? Kasano anabirukan na? Dagiti anak mo, ating ko. Sinapuldak, dagiti anak mo. Diyos ko, hagiyabanak. Hagiyabanak ta sinumpatam dagiti kararag ko. Hagiyabanak ta si bibiyag kapahimanang. Ay na, William, ating ko. Hagiyabanak na nagkita tamat langit manang ko. Hagiyabanak, Diyos ko. Saan na ngayon lako ni tatang? Nagtalawak, idinangag ko a plano na nga ipaasaway tibak ng abalo, nga agkurso na day di kanya. Iso asan kayon asinapol, gaputan agbutangak, amangan no ipilit na nga ipasawa iti day di balo, nga uray tiyak mat ay-ayatan. Naimbaglaangan, tanamam muna idi ni Papa. Konduktor tibas nga agturong iti norte. Ay, kit, nasaya at met nga rod no kasta. Ay na, kasla sa anak pailaeng amamati, nga addakan iti sangwanak. Amakit kita ken makasarsarita kaitan Manang Irene. Dahiti anak mo ti pagyaman ang ading ko. Naggagaddabi man anang sapsapol kanyak iti Facebook. Ang saan mat asyak tinabirukan da, no di kat ni Sandra. Naimbaglagan ko na, tanailasin ni Sandra tiladawam iti Facebook mo. Agkakaingas da kanung amin itiladawam anakita na iti wallet ko. Dayjay lang ngamin tinaalak iti nagimpakiak apimanaw. Manang Irene. Maragsakan kami iti panagkita yumanan nga agkapsat, Papa. Auntie Irene. Manipod ita, saan tanton nga agsinaapulos, William ading ko. Oh, agyaman tayo iti Diyos, Manang Irene. Agyaman kata kayo, anak ko. Agyaman gaputan nagkita tamatlaangan, iti kinabayag ti panawan, apanagsinata, Manang Irene. Nulabsam ti agsao, arig na nga awanan ti pagyanan ti kinaragsak, dito'y puso kan kaunggak. Miss F, agluplupyas aragsak tinariknak iti daydi agundaway. Kamaudyanan na, nagkita kami matlaangan kanimanang ko, iti kinabayag ti panawen a panagsinami. Panagriknak idi kat inaldaw nga kaslaad da mapukpukaw iti kinataok, gapu iti panagsinami idi nga agkapsat. Ita, uray agin na dayo ti pagnanaadan mi, kanayon latamot ti panagsarita mi, babaan iti cellphone. Pasaray ag video call kami kanimanang ko. Nakaragrag sakak unay, Miss F. Pudno unay amang mangag ti Diyos, dagiti kararag tayo. Agpatingga aklangan ditoy, Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos, para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, William. Ken ka pagayam, William. Ditay ko mamauma ako mararag,
Ngamin, no talaga nga para kada tayo dagiti dawdawatan tayo iti Diyos, talaga asungbatan na dagiti kararag tayo. Maragsa kanak, kaputa nagkita kayo matlaangan nga agkabsat, iti kinaunday ti panawan, apanagsinayo. Ket ita, nakaragragsak kayon, gapu iti natungpal akararagyo, iti maysa kan maysa. Alakastan pagayam William, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, na bara akablaaw kan panagyaman kada kayo amin, itiing kay panagdengdengeg. Panag-subscribe kan panag-comment dito'y programa tayo. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga lani, manipod probinsya ti Cagayan. Gastoy man ti kunana. Dear Miss F, ubingak pay ket pagaayat kon ti agdengdengeg kadagiti drama iti radyo. Isu nga naragsakanak idi nakitak nga addagaya men drama ita iti YouTube. Naawi sakmet a nagsurat gapu ta kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas nga ammok a makaibati iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Ketapno nalawag ti amin, rugiak nga ruden ti agsalaysay. Manal ka talaga! Anay ko, Uncle. Aping agsipat kayo nga. Ay, di ka may sursuro. Kita ang tinamayam iti kabarbaro Apollo shirt ko. Amom ka di anangina da ito'y Apollo, ha? Ano ka diti polo yung Uncle? Tadamag na pailangunan ano. Umay ka man! Anay ko, Uncle. Anay ko. O niya, nakita mo, timman siya iti Polo kung isipat ko iti rupa, ha? Apay, anya ka di manan tibidot ngay naramid da ita babae. Kita, naman siya ang tininginan, Apollo. Si ka talaga. Anay ko, Auntie Juliet. Anay ko. Dahil tatirumbagkan ka! Dadaalam amin agamit dito'y balay. Ay, manal ka talaga. Pasensya kayo, Auntie, Uncle. Diyak matinggagara maman siya, Auntie Polo ni Uncle ngayon labas. Kaya po itinatangay na ramid mo. Saan ka mga itangag malam? Hoy, Lani! Adda ka di pangibaunam kanya, Manang Mariel? Natural! Isu nga rod ngay nayaban ka. Plancha am to bistidak tarumwarak. Wan Manang. Ay, agoray ka. Un-una ang paygayam alinisan ti banyo tapno makadigos akon. Kabayatan ti panagdigos ko, plancha am tumatan ti badok. Naawatam? Sige, Manang. Okat, anya pay lang ter aramidem ngay, kartengam ti aggunay. Ay, wan Manang. Wan. Juliet. Bilbilangan man ang ti kwarta nga adda dita volta. Ay na, nagganas at talaga a bilang-bilangan, Romeo.
Panagrik na kat nakabal sa kon kin ni Agnes. Gaputan na ilakutan titawid na a house and lot. Manipod itibak nang nga ikit mi. Ay na, nagdakkel tinaglakwan ta, Romeo. 10 million ko naman. Talaga mo't ang nakabalas kan. Gaputa natay motan. Di magan, kapsat mo. Idinto ta si ka, kat agbibiyag ka adunya, gapo iti tawid na nga inlako ta. Gusto ka, Romeo. Kansaan lang nga dayta? At dapay iti puder tati menel nga anak na. At dala nga rodan katulong tayo, at dapay kwarta tayo. Daddy, Mami, apay no ibang kuyo lang handay ta kwarta. Intun kwan, takawon tupay nila ni Dagita. Ay sus, saan to mapasamak dayta, Marieli, ha? Saan mo't ang makaunag nila ni iti silet me? Ken maysa, da kami lang ni mamim ti makaamoy ti password da ita vault. Di kagdanag, iha. Ibang kumintumat lang inton mauma akon amang bilbilang. Mami, ag out of town tayo man mo't nga rod. Total, adumot ti kwarta tayo. Malaksid iti naglakwan nyo iti balay kan lote day di Ante Agnes. Adupay dagiti alahas kan kwartaan alayo iti balay da. De, huwag ngagpaiso, Juliet. Tapno ag-relax tayo, mate. Ay, nabsog ka mo lang ka, Dela. Naibalasang ka, oh. Wen Lolo Doming, agyaman ak unay iti panang pakanyo kanyak, Lolo. Masyan kami ngamin kan kalani. Al-alilahan da ka lang aroden ti ikit kan ulitag mo. Di da kapay pakanan iti husto. Ay, punda ti kinuna ni Jonas. Iso pinayaban ka, gaputa amok nga awan dagiti ka balay baw. Ulitak manen ti agyaman kada kayo, Lolo Doming. Jonas, naimbag kayo pa'y. Oray di nakapkapin kat mariknak ti panang isakit yung kanyak. Apay ngamin nakagurgura na kalaunan ni Nana Juliet. Ay, dakkel ngamin tigura ni Auntie Juliet kini Mami. Kuna ni Mami idi, nang rugi ti pananggura ni Auntie Juliet kan kuana. Gaputa dakdakkel ti intad ti ikit da atawid kan kuana. Ngam ni Auntie Juliet. Ay, una yan. Apal kentawid gayam ti makagapaw. Angem, san aron bang iraman na kanina na Juliet itigura na iti day di mamim? San ka di lolo? Ay, wala paw. Ay, kahit asino nga tagnanaad itan iti sigod a balayaw. Awanin Lolo. Ngamin, inlakon ni Auntie Juliet. Anya? Agraman dagiti kwarta ken alahas ni Mami. Innalada amin. Ay. Kay rumbang lang ko mga pagadalin da kamit, Tadama gayam kadakwa na titawid mau. Hoy, Lani, idulin mo to'y nanganan mi ka ni Mami. Wan man ang Mariel. Anya pa'y lang timulmulag hatam dita. Ay, kwa Auntie Juliet. Adda ko maibagak kada kayo. Anya dayta. Kaya't ko kumati agadal iti umay apa nag-enroll, Auntie. Agasem, nagngatumatan ti arapaap mo, Lani. Mabalinak met nga agadal manang Mariel. Ngamin, addakin ni Auntie Juliet tinaglakwan ti balay ken lote mi. Naa. Kastamad tandagiti kwarta ken alahas day di Mami. Kontrabida. Anay ko, Auntie. Apay asipatandak manan. Dayta ti maalalam, manakibiyang kan tumat ngamin. Awan bibiyang mo kadagiti naglakwak iti sanikwayo. Aramidak ti kayat ko, gaputa siyak lang ti adakarbangan na kadagijay, nawatam! Auntie, kukwami dagijay. Sani ko day di Mami. Ikandak ko nga matatap no makaadalakmat. Talaga ka di addi ka pa'y lagtal na? Anay ko, Auntie. Apeng ang sipat kayo. Gusto ko man. Anay ko.
Juliet, nakapareserba kon iti ticket. Kan nakapabukak metan iti hotel para iti panagbakasyon tayo di Palawan. Ay kat nasayat nga rod no kasta, Romeo. Manungay nga aldaw ti imbagam iti hotel apagturukan tayo. 5 nga aldaw tayo ijay. Isumot ti kayat mo, sana ya. Nasayat nga rod no kasta. Ibagak nga rod kini Mariel. Tapno maisagana na matan dagiti rumbang nga isagana na. Iti kasta, masapa tayo inton bigat. Kasanon di ka nakam, ang mga nutakawon na ti kwartata iti vault. Di mo't dumaw-dawat kan ka iti pag-eskwela na. Iti aramidak, saan to matakaw nila ni ti kwartata? Kan mamaminsan matan amapukaw iti matang tayo. Day lani. Siya ti makamo, Romeo. Anya. Apay ang naaramid kanyak daytoy ni Auntie Juliet. Kaslasaan na kaanakan titrato na kanya. Impupok nakit din dito'y balay kabayatan ti panagbakasyon da. Nagalas ti ugali da. Kasanuak paitan. Masapol ang makarwarag dito'y. No makarwarag, jakton agpakpakita kadakwada. Total, didakmat lang ibilbilang ang kabagyan da. Jonas, apaw. Apay lolo. Awan gayam di tadakil abalay da Romeo ken Juliet. Ha? Kasano nga mo yung lolo? Nakasaritak ti maysa ka dagiti karoba da. Di ko na, hindi pa'y kanukalma na pimanaw dagiti agasawa ken ti anak da ni Mariel. Ha? Nilani nga lolo? Sa dinutihan na. Diyak pa'y nakita ngagpaiso manipod idi kalman. Ay, huwin nga raud. Ayan na nga ngagpaiso nila na eh. Mabit lang, lolo. Awagak ti cellphone na. Ay na, sapay lang kumata makasarita. Iti kasta, mamuan tano sa dino ti ayan na. Uwan, lolo. Mabit lang. Hello, Jonas. Imbaglangan timawag ka. Lani, Idi kalman ka kumaping awagan. Ngamawan nga minload ti cellphone ko. kasta ka di. Namuan ni lolo. Ngawan ka no danana Juliet kan tata Romeo. Agraman ni Mariel. Sa dinutihan mo. Impupok dakdam ti dito'y balay, Jonas. Anya? Impupok da ka kunan? Wan, aging gaita, jak pa'y nangdangan. Pangasim, tulungan na kuma. Unay matanda ka, Jay. Awan konsensyada. Ala, di kagdanag. Tulungan da ka. Dumawat kami iti tulong iti barangay. Tapno makarwar ka dita. Kat, nag-enjoy kamot lang ka di iti bakasyon tayo, Mariel, iha. Siyempre, mami. Enjoy na enjoy. Sobra. Sigurado nga umapal nila ni kanyak no ibagak amin dagiti inaramid tayo. Ay, awanan ti umapal kan ka iha. Ngamin, sigurado anatayan itibisin ni Lani. Anya? Husto ni Daddy iha. Awa na pulos imbatik amakan na. Apay nga min aya akayat yun amatay ni Lani. Di ba'y kat maawanan tayon iti katulong? Okay lang, daytay, ha? Adumat di tati maala katulong. Ti importante, kat sanan amaala dagiti kwarta anaala kon manipod iti inana. Uwan nga ron. Ay, apay ninyo. Ay, yati mapaspasama. Ay, kumput kayo. Awan ti preno ti lugar. Agyaman ak unay iti tulong yo, Jonas. Lolo Doming, gapo kada kayo, nairwardak dagiti pulis iti dayjay abalay.
Ay, naramid mila ti rumbang balasang kao. Ita, saan da ka na maulpitan da na Juliet kang tata Romeo? Ada pa yan sangun da akaso. Gapo ka dagiti inaramid da kan ka. Day, adan sa awag maulan ay apaw. Cellphone mo sa matyagun unay. Ah, ay, mabiit na ang lolo tasong bata. Hello? Wan, siyak nga rod. Anya ka diti maipay ko, sir. Ah? Pulis? Anya? Daan ti Juliet? Nadisgrasya? Kit natin nagday ti deras? Makipagladingit kami, lanay. Lolo Doming, uray no kasano ti kinadakas dan ti Juliet kanya. Nasakit lahat na tinapasamak kadakwada. Nang runag at nagigiddan damat langkit din anatay. Saan daman na nakapagbalbaniw? Nalabit. Aging galangan di tatibiyagda, basang. Kaya na mabalin ang napasamak ti kasjay. Taplano ti Diyos, tapno agibos meten ti kinaulpit daken ka. Kaya tapno makaginawa ka meten, balasang ko. Gapu iti ipupusay ti ikit ko kan ti pamilya na isubli matla ang kanyak ti kwarta nga inagumanda. Inusar ko daytoy ang nag-eskwela, aging gaan nagturpusak. At damatan bukod ko a pamilya kat agnanaad kami ita ditoy Canada. Daytoy man ti padas ko a Jactopulos malipatan. Toy pagayam mo, Lani. Ken ka pagayam, Lani. Amin a kinadakes ket adda pagpatinggaan na. Ngamin, awan ti limod iti Diyos a namarswa. Iso ti mangmangted iti ginawa kadag iti pinarswana nga agkasapulan. Alakastan pagayam Lani ket pagyamanak unay. Ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas.